He left home with nothing, just the hope of earning more overseas. 16 years later, he returned with enough money to start 3 businesses and a mission to help others find their own financial freedom. How did a factory worker multiply his income tenfold and turn his savings into a business empire in his village? 45-year-old Waryono is the head of this village on the Indonesian island of Java. Most people here survive on less than $7 a day. So for many, the only way up was out. At age 20, Waryono followed that path, first to Malaysia, then to South Korea. Karena gaji di sana itu kalau dibandingkan ke kita itu di negara kita itu 10 kali lipat. Istilahnya kalau di sini kerja 10 bulan, kalau di Korea cukup dengan 1 bulan. Boosting his income by 10 times was life-changing. But instead of spending it, he set a rule: save first, spend later. That was his first step towards financial security. Kalau sekitar 30 juta itu kita paling sekitar 5 juta untuk biaya hidup, untuk waktu liburan dan sebagainya. Mungkin 5 juta lagi buat save kalau ada kita sakit, ada apa, terus lebihnya kita bisa kirim di rumah. Kalau memang yang di rumah ada yang istilahnya bisa dipercaya. During his 16 years working abroad, Waryono saved enough to buy a house and farmland in his village. 7 years ago, Waryono returned home with about 300 million rupiah, around $20,000 and a plan to make that money work. First, he opened a mini-mart selling basic necessities. That provided a dependable income stream. Next came a food stall selling a popular local snack. Kita subsidi silang, istilahnya tidak mungkin kita istilahnya kalau memang sebelah pas keadaan tidak dalam kondisi tanda kutip daya beli masyarakat melemah, kita ngambil dari minimarket. Begitu juga kalau minimarket sedang dalam tanda kutip daya beli masyarakat ataupun penjualan kurang maksimal, kita ambil dari sebelah. Jadi kita manajemen satu itu secara tidak langsung kita bisa subsidi silang dengan catatan-catatan pembukuan yang mungkin Bu Lurah yang istilahnya istri saya yang menangani masalah itu. That cross-subsidy became his own form of portfolio diversification, helping him hedge against uncertainty. It's also kept his family's income steady through ups and downs. Kalau saya tanya, Irman 뭐예요? Tasya si. Irman. Once his family was secure, he invested in something longer term: people. He opened a language and job training center. Here, young villagers learn Korean or Japanese to help them get jobs abroad. It operates on a study now, pay later basis. Kalau saya tidak tampil itu anak-anak muda yang dalam tanda kutip tidak mampu itu tidak punya harapan. Jangankan harapan, mimpi saja tidak berani. Istilahnya keluar negeri dengan biaya yang sekian puluh juta. Kebanyakan masyarakat sini kan begitu mau mendaftar sudah nyari uang dulu. Nah itu salah. Saya akan membenarkan merubah mindset masyarakat itu. Kita tidak perlu siapkan uang dulu. Kita siapkan anak itu kemauan dari benar-benar dari diri sendiri tanpa paksaan dari siapapun untuk keluar negeri. Jadi effort untuk belajar, untuk sungguh-sungguh, untuk berjuang itu punya semangat tersendiri gitu. Fees cost 3.65 million rupiah, $219. Tuition is free for orphans. For others, fees can be paid in installments.
He uses profits from his mini-mart and food stall to pay teachers' salaries. Iya, kalau kita sudah persiapkan untuk modal dari pendapatan lain, untuk kita persiapkan untuk LPK biar nanti bisa bertahan dan nanti bisa tumbuh dan berkembang. Jadi nanti bisa menghasilkan income. Karena tidak ada usaha yang tiba-tiba langsung instan sukses, itu hampir dikatakan ya. Kalau kita merintis ya memang resikonya seperti itu. Jadi perhitungan resiko dengan apa yang kita persiapkan itu benar-benar sudah kami persiapkan. Waryono credits his financial habits to Mandiri Sahabatku, a financial literacy course for Indonesian overseas workers. Mereka dibekali di kelas dengan materi-materi yang sifatnya mendukung kewirausahaan. Yang kedua, ini membentuk komunitas ekosistem PMI. Nah, tentu ini berkaitan dengan kewirausahaan juga. Yang ketiga, membuka akses keuangan, literasi keuangan kepada para PMI. Padahal mereka potensinya gede, baik keterampilan maupun dari sisi finansialnya, karena mereka juga disebut dengan pahlawan devisa, kan. That training turned Waryono from a factory worker to a financial planner with a mission to multiply wealth for his community. He's also gone back to school. He recently graduated with a law degree. Today, he is the head man of the village, leading the same community he once left to survive. Kalau saya bisa, kenapa anak-anak muda sekarang tidak bisa? Jadi kita langsung terjun langsung ke masyarakat, ke anak-anak muda, memberi support untuk oke lah, ayo perbaiki nasibmu supaya keluargamu bisa sejahtera. Dan sebagai warga ataupun masyarakat, saya melihat keberhasilan itu juga secara tidak langsung saya turut bangga, turut bahagia. The money Waryono earned overseas didn't just change his life. It's turned into something bigger at home. Steady income, new skills, and more choices for the next generation.